Тиис суола, дьиҥнээх олохтон. Күһүҥҥү борук-сорук этэ, дьиэ иһэ улам хараҥаран барбыта. Соруйан уоту аспакка, остуол тула чээйдии олорбуппут. Тыаттан куоракка кууруска үөрэнэ кэлбит отуччалаах дьахтар баара. 1990 сыллаахха этэ, диэт кини номоҕон хараҕа өссө ордук номоорбукка дылы буолбута. Үөһэ тыынан ылбыта уонна кэпсээнин саҕалаабыта. Кэргэмминиин холбоһоот да, билигин олорор бөһүөлэкпэр иччитэх турар эргэ дьиэҕэ көспүппүт. Үгүс ыал курдук киэһэ сытарбытыгар ааммытын хатанар этибит. Ол үрдүнэн хоско сытан иһиттэхпитинэн, куукунабытыгар ким эрэ илэ хаамарга, иһити-хомуоһу хомуйарга дылы тыаһыыра. Сибиэннээх эбит диэн сэрэйбитим. Аны харахпар көстөн, хоспор киирэн кэлиэ диэн олус салларым. Сотору эһээхэйдэммиппит. Киниэхэ аралдьыйан тыаска оччо кыһаммат буолан барбытым. Онтон биирдэ түүн үөһэ туох эрэ имнэммитин курдук уһуктан кэлбитим. Арай көрө биэрбитим доҕоор, оҕом аттыгар кумааҕы курдук маҥан сирэйдээх, кып-кыһыл харахтаах дьахтар миигин көрө сытар. Хайдах турбуппун өйдөөбөппүн. Биирдэ өйдөммүтүм баар, киэр буол, бу мин оҕом диэн сарылаабытынан хайдах да буолуохпун билбэккэ, били дьахтар баттаҕар түһүөх курдук сарайбытынан ыстанан эрдэхпинэ, кэргэним миигин кууһан ылла. Хайдах буоллун? Бэйэтигэр ыга тарта. Абааһы, абааһы бу сытар! Орон диэки төлө көтө сатыыбын. Ол быыһыгар дьахтары үүрэн хаһыытыыбын. Киэр буол! Киэр! Тугу этэҕин? Суох ээ, туох да суох. Бу, көрбөккүн дуо, дьахтар сытар дии, кып-кыһыл харахтаах, кумааҕы маҥан, диибин. Наһаа ынырык этэ. Мин ол курдук өр баҕайы сарылаабытым. Кэргэним суох дии сии сылдьыбыта. Баҕар уоскуйдун диэн көрбөтөх буолбута да буолуо. Ол булаһын тухары биир дьахтар кып-кыһылынан көрөн баран сытта ээ. Онтон эмискэ сүтэн хаалбыта. Мин онтон олус уолуйбутум, дууһам уһуйбута. Кэргэммин ханна да ыытыахпын баҕарбат буолбутум. Дьиэҕэ кинитэ суох хаалыахпын, оҕобун хоско соҕотох сытыарыахпын олус куттанарым. Санаабар туох эрэ кэлиэх курдуга. Билиҥҥэ диэри ол түүнү умна сатыыбын. Түлэкэдийдим, түһээтим ини диэн аралдьытынан көрөбүн да туһа суох. Кумааҕы маҥан сарайдаах дьахтар кып-кыһылынан көрө сытара харахпар мэлдьи бу баар. Ол түүн кэнниттэн кэргэним балтараа ыйынан оһоллонон өлөн олохтон туораабыта. Мин дөйүөрэн хаалбытым. Дьон саҥатын, тыаһы-ууһу хуу-хаа курдук истэрим. Дойдубуттан аймахтарым кэлэн аралдьыта сатаабыттара да, син биир этим. Кинилэр барбыттарын кэннэ да түҥ-таҥ сылдьыбытым. Арай биирдэ хоспор олордохпуна, кэннибэр атах тыаһа хааман көхсүбэр кэлбитэ. Кэтэхпэр киһи тыына биллибэтэ, эргиллэн көрүөхпүн этим тарпыта. Куттанан иһиллээн хамсаабакка олорбутум. Хайа, билбэтиҥ дуу? Кэргэним саҥата иһилиннэ уонна санныбар илиилэр тайаннылар. Соһуйан ах баран хааллым. Оҕобун көрө кэллим ээ, кырдьыктаммаккын дуу? Оччоҕо бэлиэ хаалларыам, диэтэ. Хайаары гыннаҕай диэн санаа элэс гынан ааста. Ол икки ардыгар хаҥас илиим былчыҥын ытырда. Мин көрүмээри куттанан уҥа диэки хайыстым. Наһаа ыарыйда, нэһиилэ тулуйдум. Хаһытыы сыстым. Атах тыаһа миигиттэн тэйэн антах барда уонна куукунаҕа тиийдэ. Хайа, наһаа үчүгэй ас баар эбит дии, эмиэ кэргэним саҥата иһилиннэ. Мин баахыла астаан остуолга хаалларбыт этим. Ону ыстыыр курдук хачыгыраатта. Ол кэмҥэ мин дьэ эргиллэн, хос аанын быыһынан көрдүм. Кэргэним ойоҕоһунан турар. көмүллүбүт көстүүмүнэн сылдьар. Устар курдук хааман таһырдьа тахсар аан диэки баран иһэн сүтэн хаалла. Түүл дуу илэ дуу диэн бэйэбин кымаахтанан көрбүтүм. Ээ, арба ытырда этэ дии. Өйдөөн былчыҥмын арыйан көрбүтүм, тиис суола баар. Кэргэним илин биир тииһэ суох этэ. Оруобун онон тиис суола суох. Соторунан бөһүөлэккэ экстрасенс дьахтар кэлбитэ. Дьиэ сибиэнин үүрэр үһү диэн сураҕы истибитим уонна ол дьахтары булан дьиэбэр аҕалбытым. Маннык дьиэҕэ хайдах олороҕун? Наһаа элбэх абааһылаах. Биир улахан үөр киһи уҥуоҕун диэкиттэн иһэр, диэбитэ. Итини истэн этим дьар гыммыта. Онтон өйдөнөн ыйыппытым, хайдах үөрүй? Ону таҥаһын-сабын, сирэйин-хараҕын, туттардыын-хаптардыын мин кэргэммин ойуулаабыта. Кини атын сиртэн сылдьар буолан мин кэргэммин билбэт дьахтар этэ. Түргэнник көһөрбөр сүбэлээбитэ. Мин тута бу дьиэттэн куттанабын, сатаан олорбоппун, уопсайга хосто биэриҥ диэн көрдөһөн-ааттаһан нэһиилэ тылбын ылыннарбытым уонна көһөр хоспун экстрасенскэ көрдөрбүтүм. Бу дьиэ иччитэ аһыныгас дьахтар эбит. Уотуҥ иччитин аһатар буол, оччоҕо араҥаччылыа, диэбитэ. Билигин быдан холкутуйдум, ол кэнниттэн куттуу илик. Эргэ дьиэбэр кэлин олох утуйбат буолбутум, нуктаатарбын эрэ баттат да баттат буоларым. Дьүөгэлэрим эмиэ «Ол дьиэҕэ кыайан утуйбат, олус куттанар, баттатар этибит, бу дьиэҕэ үчүгэйдик утуйабыт» дииллэр. Хомнуо хойут биир киһи эттэ: «Сөпкө көспүккүн. Ити дьиэҕэ олорбут ыал бастаан аҕалара, онтон утуу-субуу өлөн-эстэн иһэн куотааччылар. Наһаа абааһылаах дииллэр этэ. Күһүҥҥү киэһэ өссө хараҥарбыта. Ити кэпсээни истэ олорон, остуол тула олорооччулар көхсүбүтүгэр ким эрэ турара буолаарай диэбиттии кэдэгнэспиттэрэ. Сэрэммиттии кэннилэрин эргиллэн көрбөхтөөбүттэрэ. Уол тоҕо үөр буолла? Көмүү, тоҕус хонук, түөрт хонук сиэрдэригэр-туомнарыгар туох эрэ сыыһа оҥоһуллубута буолаарай? Эбэтэр бу дьиэттэн барыҥ сүгүн олордуо суоҕа диэн куттаата дуо? Атах тыаһа, иһит-хомуос тыаһа, кып-кыһыл харахтаах кумааҕы маҥан дьахтар, тиис суола ити барыта абааһы дуо? 1993 сыллааҕы «Эдэр саас» хаһыаттан ааптар Уйбаан Удун.